Itulah bahagian yang diuntukkan kepada kamu. Dan itu ditahan dari sampai kepada kamu semasa pengembaraan melalui padang pasir kehendak dan keinginan hawa nafsu kamu. Kerana itu akan memberatkan kamu. Jadi kamu tidak diberati lagi. Jika tidak, tentulah bebanmu berat dan ini akan meletih dan melesukan kamu dan menyelewengkan kamu dari maksud dan tujuan kamu. Dan ini akan sampai ke peringkat fana. Dan inilah kehampiran dengan Allah dan ilmunya, dan dilimpahi dengan rahsia-rahsia dan berbagai-bagai ilmu, dan sampai ke lautan nur, dan kegelapan tidak lagi membahayakan nur, yakni cahaya itu. Keadaan kebiasaan manusia itu tetap ada, sehingga bercerai nyawa dengan badan. Agar dengan itu dapatlah ia menikmati sepenuhnya bahagian-bahagian yang telah diuntukkan kepadanya. Jika keadaan kebiasaan manusia itu telah lenyap darinya, maka jadilah ia dalam golongan para malaikat. Maka sistem yang ditentukan itu pun akan kacau dan kebijaksanaan Allah tercacat. Jika demikianlah lakuannya, oleh itu keadaan kemanusiaan kamu itu tetap tinggal agar kamu dapat menikmati sepenuhnya apa yang telah diuntukkan bagimu dan ditentukan untukmu. Sabda Nabi, 3 perkara dari dunia ini yang aku sukai: bauan-bauan harum, perempuan, yakni yang salihah, dan kesejukan mataku dalam sembahyang. Apabila Nabi Muhammad SAW telah lenyap dari dunia dan apa sahaja isinya, bahagian-bahagiannya dikembalikan kepadanya, bahagian-bahagian yang ditahan sampai kepadanya semasa dalam pengembaraan menuju Allah, maka diambilnya sepenuhnya agar bersesuaian dengan Allah dan redha dengan lakuannya dan taat kepada perintahnya. Sifat-sifatnya suci dan rahmatnya menyeluruh, dan keberkatannya bersama-sama dengan aulia dan anbiya. Demikian juga wali itu dalam hal ini. Bahagian dan keseronokan dikurniai semula kepadanya setelah ia fana, dan ini dalam batasan hukum-hukum Allah. Ini adalah kembali dari destinasi, yakni tempat yang dituju, menuju tempat permulaan, yakni dalam istilah orang-orang sufi. Kemudian kata musannif, syarahan yang ke-61. Okey, kita sambung lagi pengajian kita merujuk kepada syarahan yang ke-60. Nah, kalau boleh kita kasih habis semua malam ini, ha? Bukan perlu urai-urai panjang sudah. Tapi menuntut kepekaannya, walaupun wali tidak menghurai panjang, kepekaan kamu orang itu penting. Ya, kepekaan melihat kepada dasar-dasarnya. Kepekaan melihat dan menghubungkan dengan asasul usul. Nah, itu yang penting. Ya, jadi terserah kamu orang. Walid suruh sudah hafal asasul usul, kasih ingat, bincang-bincang selalu, sebagainya. Nah, kalau itu yang kamu lakukan, saya insya-Allah mudah untuk menghubungkan maklumat-maklumat yang kita akan kutip daripada syarahan-syarahan berikutnya, syarahan ini dan syarahan-syarahan berikutnya, untuk menjadi bahagian daripada ilmu kita insya-Allah dengan izin Allah SWT. Nah, jika kamu orang lebih kurang saja kan, lebih kurang kan, tidak bermuzakarah, tidak mengambil kesempatan study, berbincang, ya, secara grup ke, secara sendirian ke,
Mungkin kamu orang lambat. Okey, kemarin terakhir kita berbincang tentang apa? Kita berbincang tentang paragraf di atas itu ya. Kita berbincang tentang Allah melimpahkan kepada kita pertolongan ya, kemarin ya, dengan membantu kita, menolong kita, mengosongkan rohaniah kita. Ya kan? Mengosongkan rohaniah kita daripada keinginan-keinginan terhadap makhluk, benda dan perkara. Nah, itu kita bincang sudah sebenarnya kan. Daripada pengaruh mereka. Allah Subhanahu wa taala akan membantu kita, nah, hamba-hamba yang bersungguh-sungguh mau kepadanya, yang menjalani proses-proses pembersihan rohaniah, yang menjalani proses-proses keluar daripada belenggu makhluk, benda, hal dan perkara. Jadi apabila kita bersungguh-sungguh menjalani itu, nah, nantinya Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmatnya kepada kita dengan rahmatnya dalam bentuk pertolongan ya, pertolongan Allah, dengan mengosongkan rasa dan perasaan kita daripada keinginan-keinginan yang cenderung kepada mengikut hawa nafsu kita. Nah, pertolongan Allah Subhanahu wa taala datang ketika itu, di situ. Nah, itu yang kita perlu paham jelas ya. Jadi kalau kita tidak mempunyai usaha ya, tidak mempunyai usaha untuk sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, dan kemudian kita tidak mengambil proses ya, proses untuk sampai kepada sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, untuk kita proseskan diri kita, nah, kita tidak akan sampai bila-bila masa pun, pada bila-bila masa pun kita tidak akan sampai, gitu kan? Kita jadi orang yang bercampur adukkan hidup di antara yang hak dengan yang batil. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala memberi amaran keras. Campur aduk di antara yang hak dengan yang batil itu tidak boleh diterima. Terbatal dengan dalilnya wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqq. Dalilnya ya. Berarti dalam kehidupan kita, sepanjang kehidupan kita ini, kita tidak boleh mencampurkan dalam diri kita, rohaniah kita, jasmaniah kita, hak dengan batil. Yang boleh ialah kita berusaha untuk membebaskan diri daripada batil, sehingga berdirilah keseluruhannya hak di dalam diri kita. Begitu kan? Di sana kita sangat perlu kepada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Kerana sesungguhnya kita tidak punya daya dan upaya apapun. Daya dan upaya itu milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah kemudiannya nanti melimpahkan kita dengan pertolongan. Nah, di situ pentingnya. Pada yang kita sebutkan tadi sangat penting. Kerana apa? Kerana nantinya mendatangkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nah, pertolongan itulah yang akan mengosongkan keinginan-keinginan kita dan seterusnya daripada dipengaruhi oleh makhluk, benda, hal dan perkara. Ya. Jadi kita sebut sudah, pengaruh makhluk, benda, hal dan perkara itulah kemudiannya menjadi racun besar yang akan merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Pengaruh makhluk, hal, benda, pengaruh makhluk, benda, hal dan perkara itulah yang nantinya menjadi kotoran-kotoran yang akan menggelapkan rohaniah kita, sehingga kita tidak dapat berhubungan baik, berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan kotoran-kotoran itulah yang kita namakan syirik. Nah, bukan kita namakan, Al-Quran menamakannya, Sunnah menamakannya syirik atau nifaq atau fasik. Nah, semua itu kita perlu bersihkan ya, daripada diri kita. Umumnya kita bilang, kita sebut diri kita.
spesifiknya daripada rohaniah kita dan daripada mempengaruhi jasmaniah kita kemudiannya. Okey. Itu yang kita bincang kemarin. Kemudian implikasinya juga kita bincang kemarin. Nah, terakhir mudah-mudahan katanya dalam semua ketika dan keadaan adalah dalam patuh dan taat kepada Allah SWT. Nah, implikasinya kita akan menjadi orang yang taat dan patuh kepada Allah SWT, rohaniah dan jasmaniah dalam semua ketika dan keadaan. Itu implikasinya dengan pertolongan Allah SWT. Dan itu yang kita mau, ya kan? Itu yang kita mau sebenarnya. Itu yang kita cari sebenarnya. Supaya kita dalam situasi apapun mampu taat dan patuh kepada Allah SWT secara rohaniah dan secara jasmaniah. Nah, bukan jasmaniah taat tapi rohaniahnya hantu. Ya kan? Jasmaniah taat saja, sembahyang kita. Begitu begini. Di rohaniah kita mungkin bercanggah dengan Allah SWT. Nah, itu situasi-situasi yang kita tidak mau wujud kepada diri kita. Okey, insya-Allah mudah-mudahan. Nah, kemudian kita sambung kata musannif rahimahullah ta'ala. Kemudian kamu akan dibawa ke lautan takdir. Nah, ini rentetan daripada proses 4 hal kemarin. Ya. Nah, kemarin kita bercakap, kita takhrij, kita nukilkan daripada kitab kita ada 4 hal. Yang pertama, kita perlu kosong daripada pengaruh hawa nafsu, keinginan-keinginan yang cenderung kepada hawa nafsu. Kemudian, kita perlu masuk atau mengambil syariat Allah Subhanahu wa taala menjadi bagian daripada diri kita. Ya kan? Nah, ketiga, apa ketiga? Apa ketiga, Mizi? Kuat apa? Yang ketiga, kita masuk ke dalam padang takdir dengan kefahaman. Jangan jahil, jangan buta, begitu kan? Nah, yang keempatnya baru nanti Allah Subhanahu wa taala menjemput kita ya untuk pakai nafsu kita sendiri dalam keadaan terjaga, dijaga dengan syariatnya. Nah, ada perbezaan kan? Nafsu itu fitrah, tidak mungkin habis daripada kita. Ya kan? Nah, tapi dalam keadaan terjaga, dalam keadaan terpelihara, kan? Nah, Mizi dia mau saja perempuan. Dengan tidak mau kau perempuan. Mau kan? Nah, mau saja perempuan. Tetapi aku perlu menikah elok-elok mengikut syariat Allah SWT. Begitu kan? Nah, jadi dia dengan sendirinya terjaga. Dengan sendirinya Mizi nanti merujuk kepada syariat Allah. Nah, aku berkeinginan sudah ni, bergetar sudah tubuhku ni. Kan? Tapi mau buat macam mana? Tidak boleh tangkap-tangkap begitu, tidak boleh sambar-sambar begitu kan? Tidak boleh menggagau-gagau meraba-raba begitu kan? Nah, tidak boleh. Macam mana? Ya, aku perlu menikah. Nah, begitu. Perlu mengikut syariat Allah Subhanahu wa taala kan? Sama saja lelaki ataupun perempuan pun sama saja, Pak. Aku gatal sudah ni. Macam mana ni? Perlu menikah. Siapa yang kau kenal? Kau suka dengan siapa? Suka dengan orang-orang ini, orang ini, orang ini. Dah panggil dia Minang kau segera. Kan? Macam sila suka Jamal Pak Tongkol. Panggil Jamal Pak Tongkol tu Minang. Bukan susah. Kan? Nah, begitu. Jamal Pak Tongkol bilang, boleh, tapi 3 tahun lagi. Nah, kalau 3 tahun kau tunggu saja, Pak. Kau cari orang lain. Begitu. Kan? Kadang-kadang orang perempuan pun dia suka terpengaruh dengan cakap. Nah, si lelakinya bilang 3 tahun lagi, ya 3 tahun. Kan? 2 tahun setengah anak lelaki itu jumpa orang lain. Dia nganga saja.
Oh, jangan begitu, kan? Okey. Apa tadi? Okey. Yang keempat tadi. Nah, sekarang kita mau berbincang berbincang tentang posisi yang keempat itu sebenarnya. Berarti sambungan daripada yang keempat itu. Kemudian kamu akan dibawa ke lautan takdir. Nah, ketika Allah menjemput kau pakai nafsu. Kan sebelumnya kita kosongkan, kita bersihkan. Nah, sekarang Allah menjemput kita untuk pakai nafsu yang Allah izinkan kepada kita. Nafsu yang wujud di dalam diri kita sampai kita mati. Nafsu yang kita klasifikasikan sebagai bagian daripada fitrah kehambaan. Ya. Allah menjemput kita untuk menggunakannya, pakai. Dengan kemudian kamu akan dibawa ke lautan takdir. Nah, Allah membawamu sekali lagi ke dalam lautan takdir. Lautan takdir, nah bilang lautan di sini, kita bilang padang takdir saja kan. Nah, itu istilah kita. Lautan menggambarkan keluasan. Padang menggambarkan keberadaan. Jadi keberadaan dulu baru keluasan kan. Nah, berada pun tiada, macam mana mau ada keluasan. Kemudian kamu akan dibawa, siapa yang bawa? Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena gerak diam kita tidak mungkin berlaku melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu hakikatnya. Apalagi hidup mati, apalagi sihat sakit, apalagi susah senang, itu kan? Semuanya tidak akan berlaku melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, kenapa aku yang bergerak, aku yang bangun menggerakkan diriku? Nah, itu namanya ikhtiari. Itu namanya ikhtiar, bukan izin. Izin milik Allah Subhanahu wa taala dalam konsep ini. Ya, izin milik Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala mengizinkan kepada kita yang namanya ikhtiari. Ikhtiari itu sendiri adalah izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Jika Allah Subhanahu wa taala tidak mengizinkan kau bergerak, kau tidak akan boleh bergerak. Ya? Nah, itu faham sudah kita. Nah, jadi Allah akan membawa kita ke lautan. Nah, kita mau pakai lautan itu gambaran keluasan. Kita mau pakai padang, nah itu gambaran keberadaan. Terserah kita saja. Dibawa ke lautan, padang takdir. Nah, dengan Allah dengan poin yang keempat kita belajar kemarin ya. Allah membawa kita ke padang takdir dan menyuruh kita pakai nafsu kita sendiri. Ya, paham enggak? Sofia, kau baca kemarin yang keempat itu apa? Kemarin, nota kemarin yang keempat itu. Nah, masuk semula ke dalam keinginan hawa nafsu. Nah, Walid istilahkan Allah menjemput kita masuk semula ke dalam keinginan hawa nafsu, tetapi dalam keadaan menjaga syariat. Begitu kan? Nah, dulu Mizi tidak mau kawin. Mizi tidak mau menikah dia. Ketika dia dalam proses ya membuang daripada mempengaruhi nafsunya, makhluk itu ini dia buang semuanya. Sampai-sampai dia bilang dia tidak mau menikah. Rujukannya ialah Imam Nawawi rahimahullah ta'ala bilang Imam Nawawi tidak mau menikah. Nah, itu Mizi. Itu kan? Nah, sampai satu keadaan Allah menjemputnya masuk semula. Nah, yang kita bilang nomor 4 tadi. Masuk semula ke dalam lautan takdirmu, padang takdirmu. Nah, itu kan? Nah, dengan keadaan menjaga syariat. Sebelumnya kalau kau masuk, kau tidak menjaga syariat. Nah, memang masuk sudah kan? Kau tidak menjaga syariat kan? Kau meraba saja orang perempuan kan? Betul kan tidak? Kan? Nah, kalau kau tidak meraba, kau lihat-lihat saja kan? Kan Mizi kan?
Nak kau geram sana, kau geram sini, betul kan? Nak kau jangan tipu walidmu, walidmu tua dulu, muda dulu darimu, sekarang tua sudah. Nah kalau walidmu pun begitu, kau mau bilang kau tiada, wali besar kah kau? Jadi kita akui saja kelemahan kita kan. Nah jadi kita bertahan, bebaskan akal kita, bebaskan hati kita. Nah kemudian masuk ke dalam ke dalam syariat Allah SWT, nak nota itu. Kemudian masuk ke dalam padang takdir dengan faham, ya. Nah kemudian Allah menjemput kita masuk ke dalam padang takdir dengan nafsu. Allah menjemput nafsu kita. Faham kah? Nah itu yang kita mau sembang ini, mau cakap ini. Dan dikontrol oleh takdir. Kan? Ketika kita masuk ke dalam padang takdir itu dengan nafsu kita. Dengan nafsu kita. Dan dikontrol oleh takdir. Dan takdir itu juga bersifat mengontrol kita. Faham tak? Macam mana kita boleh faham takdir itu mengontrol kita? Takdir itu bukankah ketetapan Allah Subhanahu wa taala juga? Ya kan? Sama saja dengan qada, qada juga ketetapan Allah. Qadar juga ketetapan Allah. Takdir juga ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Nah, justru itu takdir itu mengontrol kita, mengawal kita. Dalam arti kata yang lain, Allah memerintahkan apa saja yang berada di dalam padang takdir itu menjaga kita. Nah, boleh faham tak? Nah, Allah memerintahkan rezekimu menjagamu. Nah, ketika itu kau makan, nanti kau cenderung kepada ibadah. Faham tak? Nah, kau minum, nah akan mencenderungkan kita kepada ibadah. Bergaul sesama manusia, nah akan mencenderungkan kita kepada ibadah. Berekonomi, jual ikan laga kah apakah, nah cenderung kita kepada beribadah. Tahukah orang jual ikan laga tidak cenderung kepada ibadah? Tahukah? Ada kan? Nah main judi dia. Dengan ikan laga itu main judi. Kita di sini kurang, di Indonesia banyak itu. Walid tidak tahu tempat ayahanda kita, ayah abuya kita. Tapi di Medan Walid pernah tengok main judi orang-orang itu semua. Dengan ikan laga saja. Nah, boleh nampak kah? Nah, apa lagi? Kau bersuami, nah, suamimu nantinya cenderung untuk menjadikan perkahwinan itu adalah ibadah. Kau beristri, nah istrimu nanti akan menyebabkan kau cenderung perkahwinan itu ibadah. Tahu tak? Nah itu maksudnya. Takdir mengontrol. Istilahnya apa itu? Takdir dan dikontrol oleh takdir. Nah itu istilah. Allah menjemput kita, menjemput nafsu kita masuk ke dalam padang takdir, ya, dengan Allah mengontrolnya, dengan kita mengontrolnya dengan hukum-hukum, dengan syariat Allah SWT. Dalam masa yang sama Allah Subhanahu wa taala sendiri mengontrol takdir itu. Nah, jadi ada dua hal, ya, dua sisi pandang yang sangat unik untuk kita perhatikan, ya. Jadi pertama, nafsu kita masuk ke dalam padang takdir. Kalau tidak dikontrol dengan syariat, nah kita jadi seperti mula-mula. Tengok orang perempuan saja geram. Betul kan? Kalau ada 10 anak darah dalam satu kampung yang kita kenal, 10-10 kita mau. Yatilah, lehalah, gayah lah, itu nama klasik. Kan? Nah, ada 10 kita mau. Kontrol semuanya. Begitu. Kan? Itu ketika mana? Ketika di awal, ya, di awal. Nah, kemudian setelah kita selesai proses awalan itu, Allah menjemput kita lagi. Allah menjemput nafsu kita, nah kau masuk ke dalam padang takdir. Dengan menjaga syariat Allah. Nah, kita masuk juga. Syariat menjaga kita, keinginan itu ada, keinginan tetap ada. Tetapi syariat menjaga kita. Begitu kan? Nah, dalam masa yang sama, Allah Subhanahu wa taala menjadikan padang takdir itu menjaga kita. Faham tak? Nah, itu maksudnya. Dalam bentuk yang boleh sebutkan tadi.
Rezeki menjaga kita daripada rusak hubungan dengan Allah. Sosialisasi menjaga kita daripada rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Bekerja, berekonomi dia bilang tadi, menjaga kita daripada rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang akhirnya, yang pada akhirnya keseluruhan aktiviti kita terpelihara, terjaga daripada rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, itu keadaan yang sepatutnya orang cari, sepatutnya kita cari, sepatutnya semua hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala cari. Kan? Bertitik tolak dengan kita sendiri, tidak mempunyai daya upaya apapun, melainkan dengan pertolongan Allah. Dan pertolongan Allah itu datang kepada kita apabila kita mengikuti proses-prosesnya. Kan? Tidak mungkin pertolongan Allah datang begitu pada adatnya. Walaupun Allah Subhanahu wa taala berhak mendatangkan pertolongannya bagaimanapun, cara manapun, tetapi secara ilmunya pertolongan Allah Subhanahu wa taala itu datang apabila kita menjaga hubungan yang baik dengannya. Gitu kan? Maka kamu akan kosong dari usaha. Nah, ketika Allah mengontrol padang takdirmu, ya, ketika Allah mengontrol ini bahasa orang putih, Pak. Mengawal, ya. Ketika Allah mengawal, menjaga padang takdirmu, menjagamu dengan syariatnya, begitu kan? Menjaga kita dengan syariatnya dan mengawal, menjaga padang takdirnya supaya kita tidak rosak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu hakikatnya sama saja. Ya. Maka kamu akan kosong dari usaha. Ketika itu ya, kamu akan kosong dari usaha. Apa maksud kosong dari usaha? Kamu tidak akan bergantung dengan usahamu. Nah, kosong itu pencerahannya, dhabit pencerahannya adalah tidak bergantung dengan usaha kita sendiri. Secara rohaniah ya. Nah, maksudnya usaha kita tidak memberi bekas. Nah, itu istilah tauhidnya. Kita dengan sedar meyakini dan memahami bahawa usaha kita tidak memberi bekas. Yang memberi bekas itu ialah Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kesedaran. Jelas kan? Nah, jangan jadi qadariyah, Pak. Jangan jadi qadariyah pula. Tidak perlu berusaha, Pak. Jika Allah menghendaki kita ada rezeki. Jika tiada, Pak. Akhirnya dia mati kelaparan begitu saja. Ya kan? Secara jasmaniahnya usaha seperti biasa. Nanti kita belajar di bawah sana. Okey? Tapi secara rohaniahnya menyadari bahawa usaha kita tidak memberi bekas. Allah yang memberi bekas. Nah, itu yang dimaksudkan ini. Maka kamu akan kosong. Nah, kosong itu boleh juga kalau kita mau sebut bebas, ya. Bebas daripada pengaruh usaha memberi bekas. Nah, dhabit ayat itu. Dhabit pencerahan. Kosong, ai bebas daripada fahaman usaha memberi bekas. Nah, itu ayat yang betul. Maka kamu akan kosong, ai bebas dari fahaman usaha memberi bekas. Nah, bukan bebas dari usaha berarti tidak perlu berusaha. Secara jasmaniahnya kita perlu berusaha. Tapi bebas di sini maksudnya bebas secara rohaniah, ya. Bebas secara rohaniah. Bebas daripada terpengaruh dengan usaha kita yang memberi bekas. Bukan Allah Subhanahu wa taala ataupun share ya, kongsi. Usaha kita memberi bekas, Allah SWT juga memberi bekas. Nah, itu share dipanggil. Nah, itu syirik. Kan? Fahamkah?
Ha? Memberi bekas, faham tak? Nah, Sofia, kau bekerja sebagai mak andam. Panggil apa? Mak andam? Yang solek-solek orang itu panggil apa? Andam kan? Ha? Juru makeup. Juru makeup tu modern. Mak andam lah. Mak andam. Kan? Kau bekerja sebagai mak andam. Nah, 1 bulan kau punya kerja, kau dapat 20,000. Nah, 20,000 itu siapa yang mendatangkannya? Nah, jadi Allah yang mendatangkannya. Jadi dalam konteks kerohanian, ya, dalam konteks rohaniah, kita perlu bebas daripada fahaman yang kita mendatangkan rezeki. Faham tak? Allah yang mendatangkan rezeki. Nah, jika kita terikat dengan fahaman Allah yang mendatangkan rezeki, berarti usaha kita tadi itu tidak memberi bekas. Faham tak? Nah, itu maksudnya. Hal ini dibincangkan dalam ilmu usuluddin, ya. Tapi sifatnya ilmu tasawuf ini berbincang semua hal. Okey? Faham tak, Lina? Kau jangan asyik mau terbang saja, fairy tale. Fas, kau faham ke Fas? Nah, mau jadi menantu kasih faham betul-betul. Okey. Nanti kau letih berdebat dengan pak mertua saja. Kan? Hari-hari berdebat dengan bapak mertua. Hari-hari berdebat, lama-lama kau pun letih lari balik Sabah macam tu saja. Nah, bukan berdebat dengan suamimu, dengan bapak mertua. Jadi kau perlu faham betul itu. Okey. Maka kamu akan kosong air. Apa Sheila? Dhabit pencerahanmu apa? Bebas daripada fahaman usaha memberi bekas, ya. Nah, fahaman usaha memberi bekas ini qadariyah. Fahaman qadariyah. Dan mereka meletakkan ada 2 kuasa yang sempurna seolah-olahnya. Satu, kuasa kita makhluk. Nah, kerana itu usaha kita memberi bekas. Satu lagi kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kan? Jadi disitulah syirkahnya. Mensyirikkan kudrat Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk. Ya, okey. Kemudian apa lagi? Termasuk kosong. Termasuk kamu akan kosong dari apa? Dari daya dan upaya. Baru betul kita kosong daripada daya dan upaya. Itu hakikatnya la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Itu merupakan hakikat. Memang kita tidak punya daya dan upaya. Ya, daya daripada perkataan qudrah, diterjemah daripada qudrah, sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Dan daya upaya itu, daya dan upaya itu tergabung saja sebenarnya. Nah, semuanya milik Allah Subhanahu wa taala, bukan kita. Nah, kita berdaya bergerak itu, buat itu, buat ini, ikat bata, bantu simen, kita berdaya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika tidak dengan izin Allah, Walid pun tidur 2 hari sudah. Ini hari pun ku tidur lagi. Bangun tengok beho ku saja. Nah, Walid bimbang juga bahawa Walid tidur, yang lain pun turut tidur sama. Okey. Ya. Dan kamu akan kosong dari usaha serta yang sebenarnya. Ayat sebenarnya tidak perlu koma di situ. Serta daya dan upaya. Nah, kita kena kosong. Kita perlu kosong dari situ. Siapa yang membantu kita untuk kosong daripada hal ini? Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika tidak dengan pertolongan Allah, kita terus-terus saja mensyirikkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan sedar maupun dengan tidak sedar. Faham tak? Nah, itu timbulnya keakuan yang kita bilang. Aku punya pandai, aku punya bijak, aku punya kuat, aku punya itu, aku punya ini. Padahal pada hakikatnya tiada aku di situ. Kan? Tiada aku. Yang ada hanya Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Jadi kita nantinya bergantung kepada diri kita. Kita bergantung kepada daya dan upaya diri kita. Seolah-olah kita mempunyai daya dan upaya yang sempurna.
Padahal daya dan upaya kita itu dengan izin Allah. Kan? Ibarat seorang kuli bila bekerja dengan satu majikan. Nah, dia perlu melakukan perintah majikan itu. Yang tidak diperintahkan kau jangan. Gitu kan? Pandai-pandai saja kau mengurat anak majikan. Mana boleh kan? Anak majikan itu termasuk mem besar. Begitu dalam cerita Piramli. Tahu tak? Apa lagi? Termasuk kita perlu kosong apa? Kekuasaan. Nah, kalau kita berada di posisi-posisi kuasa, nah kita perlu sedar bahawa kuasa yang kita ada itu merupakan pinjaman, bukan mutlak. Nah, itu kita perlu kosong. Ya. Kita perlu kosong. Jelaskah? Dan kekuatan katanya, dan kekuatan. Nah, jadi kait saja dengan daya upaya tadi. Kita perlu kosong daripada pengaruh. Pengaruh apa? Pengaruh apa? Pengaruh kekuatan kita memberi bekas. Ya. Tidak ada kekuatan apapun kita melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, buktinya 2 hari 3 hari sudah balik tidur saja. Mau pam Grace pun Mizi dengan Anjung saja. Terima kasih Mizi, terima kasih Anjung. Walid mau pam Grace pun tidak larat. Itu contoh ya. Nah, sebab itu kekuatan yang kita namakan upaya kita, kekuatan pada Allah, pada kita namakan upaya. Nah, ada limitasi. Ketika ini kau kuat, nah ketika ini kau lemah. Berarti itu bukan hakikat. Betul kan? Sedangkan Allah Subhanahu wa taala, pemilik kekuatan itu merupakan hakikat selama-lamanya. Kan? Nah, kita muda-muda kuat, tua tidak larat. Betul bah. Muda-muda tu simen 2 kampit boleh bawa macam itu saja. Macam kau Wizi itu hari kan. Tapi kau mau putus pinggang je lah kan. Bukan enggak? Simen 2 kampit 50 kilo. Nah, orang tolong angkat saja. Pop sebelah sini. Pop, pop. Letak di atas bawah. Jalan. Tidak apa. Sekarang mau buat begitu. Mau 2 minggu aku tidak bangun. Berarti lemah sudah. Ya kan? Nah, di situ menggambarkan apa? Di situ menggambarkan kekuatan kita. Kekuatan yang kita bilang kekuatan itu tadi. Lemah. Ya, bukan kekuatan. Kan? Kekuatan yang hakikat tidak ada kelemahan padanya. Sedangkan kekuatan yang kita bilang tidak hakikat tadi itu ada kelemahan. Nah, selama mana ada kelemahan, nah itu bukan kekuatan. Betul kan? Jadi, kita perlu kosongkan daripada apa? Daripada terpengaruh atau dipengaruhi dengan kekuatan diri kita. Sehingga kita mutlak meletakkan kekuatan itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan katanya, dan kamu akan diberi bahagian-bahagian kamu. Titik sudah. Ayat ini salah nih. Jadi titik sampai di kekuatan titik. Sampai di kekuatan titik, nah dan itu dihazafkan. Dimansuhkan. Jadi apa? Allah Subhanahu wa taala kemudian menjemput nafsu kita masuk ke dalam lautan ataupun padang takdir dengan Allah mengontrol padang takdir itu. Ya, poin yang keempat kita belajar kemarin, kita masuk, Allah menjemput kita masuk ke padang takdir dengan kita menjaga syariat, betul kan? Nah, kita masuk ke padang takdir dengan kita menjaga syariat. Nafsu kita dijemput. Nah, berarti nafsu kita berperanan ketika itu, berfungsi ketika itu. Nah, peranan nafsu kita nantinya apa? Tidak kawin lagi, teringin mau menikah, gitu kan? Tidak belum menikah, teringin mau menikah. Nah, tengok orang perempuan geram serupa saja, sama saja. Tetapi syariat Allah Subhanahu wa taala menjaga kita. Iman, Islam dan ihsan menjaga kita. Ketika itu menjaga nafsu kita. Nah, dalam keadaan yang sama
dalam padang takdir itu Allah memerintahkan apa saja yang terkait dengan kita dalam padang takdir kita itu juga menjaga kita. Nah, pencerahannya boleh disebut sudah tadi ya. Nantinya kau makan di dalam padang takdir itu. Nah, makanan itu akan menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nantinya kau apa? Kau bekerja. Nah, terkait dengan usaha itu tadi. Kau bekerja. Nah, bekerja itu akan menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak manusia, hamba-hamba Allah yang bekerja, semakin lama semakin meninggalkan Allah, semakin lama semakin meninggalkan Allah Subhanahu wa taala. Sampai kepada peringkat seolah-olah rezeki yang dia dapat tidak ada kena mengena dengan Allah Subhanahu wa taala. No, langsung-langsung dia bakhil saja. Dengan langsung-langsung dia tidak memikirkan syariat, perintah Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya. Faham tak? Nah, itu bentuknya. Okey, Walid harap semua yang Walid sebutkan itu tadi jelas sudah. Kamu, nah, hazaf sudah dan ya. Dan itu hazaf ya. Okay. Kamu akan diberi bahagian-bahagian kamu. Nah, ketika di dalam padang takdir itu dan Allah mengontrolnya, mengontrol takdir itu, ya, di mana nantinya apapun aktiviti kita akan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah kemudiannya kamu akan diberi bahagian-bahagian kamu. Kemudiannya Allah akan memberi kepada kita bahagian-bahagian yang telah ditetapkan kepada kita dalam padang takdir itu. Fahamkah? Boleh fahamkah? Jadi persoalannya di sana bahagian-bahagian yang telah ditetapkan kepada kita. Apa ya? Nah, dua keadaan. Satu namanya qada yang memang kita tidak tahu. Dan satu namanya qadar yang memang terkait dengan ikhtiar kita. Nah, itu merupakan bahagian kita. Ya, kau naik motosikal, kepala kau letak dalam bakul. Nah, bahagianmu nanti adalah patah kaki, patah tangan, patah pinggang, patah segala patah. Betul kah? Faham kah? Nah, tapi kalau kau naik motosikal itu betul, bagus, jaga, nah kau selamat. Ataupun dalam keadaan kau jaga, betul-betul jaga, bagus-bagus, nah jadi juga seperti itu, nah itu luar daripada pengetahuan kita, luar daripada qadar. Dia tertaluk dengan qada saja di sana. Faham kah? Jelas kah? Nah, siapa yang mau menikah kemudian bercerai, siapa? Tidak ada kan? Nah, tetapi terjadi juga penceraian. Sama ada penceraian ketika masih hidup maupun penceraian ketika mati. Ya kan? Nah, nantinya sebelum menikah berjanji saja sehidup sematilah, itulah, inilah, kan? Semua ayat-ayat cinta itu kan, bohong saja semuanya. Akhirnya siapa yang mati dulu kau pergi, Pak, kan? Okey. Jadi apa yang Walid mau cakap di sana terjadi. Kan? Dalam keadaan yang dijaga begitu, jaga begini, jaga begitu, akhirnya wujud hal-hal tertentu yang akan memisahkan, misalnya kan. Nah, itu semua kita mau bilang apa? Nah, itu bahagian dalam hidup kita. Jadi bahagian-bahagian dalam hidup kita, boleh saja kita sebutkan keadaan-keadaan dalam hidup kita. Nah, itu maksudnya akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan? Nah, kalau bahagian Walid ada 41 hari lagi. 40 hari. 41 hari lagi. Nah, itu bahagian Walid hidup. Lepas itu tidak tahu macam mana. Okey. Jadi semua orang ada bahagian-bahagian masing-masing kan? Nah, Allah Subhanahu wa taala yang Maha tahu. Ya, satu namanya qada, satu namanya qadar. Yang qada kita tidak tahu. Kan? Orang pergi umrah, tawaf cantik-cantik elok-elok di sana, pulang-pulang sangkut dengan Covid. Apa nama? Omron. Apa nama Covid-nya? Aku tidak tahu. Nah, Covid baru itu. Yang katanya lagi ganas, lagi brutal. Kan? Masya Allah. Sedangkan Saudi, kerajaan Saudi itu berjuta orang himpun, berhibur. Hiburan, nyanyi, maksiat. Tidak timbul bah, kena. Yang pulang umrah, berarti orang yang pergi ke Baitullah itu terdedah kepada Omron.
Virus Omicron. Apa? Ha? Omicron. Omicron. Tidak tahu bah. Jadi sebab itulah kenapa masjid-masjid sekarang masih SOP. Tahu tak? Masjid-masjid masih SOP, sana SOP, sini SOP. Majlis-majlis agama ini masih terikat dengan SOP. Tapi kalau kau mau stadium tidak ada SOP. Kau mau mandi di kolam renang sana tidak ada SOP. Sebab tempat-tempat itu virus Omicron itu tidak akan datang. Nah seolah-olahnya begitu kan? Masya Allah, la hawla wa la quwata illa billahil aliyul azim. Nah itu yang terjadi sekarang. Allah. Nah itu bahagian juga. Terkait dengan bahagian ini kita sebutkan. Ya. Nah kamu akan diberi bahagian-bahagian kamu. Yang mungkin namanya suka, yang mungkin namanya duka. Dengan apakah ini terkait dengan ujian? Ya. Karena ujian itu sepanjang hidup kita. Sampai kita kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Katanya yang tidak, jadi koma itu perlu buang, perlu dibuang, koma bertindih. Nah, ayatnya dalam konteks bahasa Melayu salah. Kamu akan diberi bahagian-bahagian kamu yang tidak dapat ditulis. Nah, bahagian-bahagian yang Allah akan berikan kepada kita, bahagian-bahagian itu tidak dapat ditulis. Apa maksud tidak dapat ditulis? Tidak tahu mau tulis macam mana. Kan? Semuanya dalam ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala yang namanya qadha. Nah, qadha itu kau mau tulis macam mana? Kan? Yang mungkin kau nantinya boleh menulis, boleh menceritakannya qadar. Kenapa? Karena ia terkait dengan ikhtiari. Nah, itu kau boleh cerita. Kan? Kau boleh cakap. Nah, aku usaha begitu-begitu, begini. Nah, alhamdulillah Allah melimpahkan rezeki, senang maaf. Misalnya, kan? Aku berniaga itu, berniaga ini, berniaga itu. Apa yang kau berniaga? Sabu, ice baby, kan? Nah, kita cerita berniaga saja, gitu kan? Okey. Yang tidak dapat ditulis dan diceritakan. Dan diceritakan berarti mau tulis pun tidak boleh, mau cerita pun tidak boleh. Melainkan keringlah tinta pena. Melainkan keringlah dakwat. Nah, mau gambarkan apa itu? Mau gambarkan keluasan hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Hal ini tidak pelik kerana Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut dalam Quran sama saja kan. Surah Al-Kahfi ayat 109. Nah, nanti rujuk sendiri surah Al-Kahfi, baca sudah itu. Surah Al-Kahfi 109. Dan ilmu tentang itu telah berlalu sebelum itu lagi. Nah, maksudnya apa? Maksudnya ilmu. Ilmu tentang itu. Nah, tentang itu apa? Apa yang dimaksudkan tentang itu? Tentang qada, tentang qadar, tentang takdir. Nah, itu telah berlalu sebelum itu lagi. Lepas sudah. Bukan sekarang, bukan bermula sekarang. Ilmu tentang takdir, ya, sejak wujudnya paling mudah kita sebutnya sejak wujudnya Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, ilmu tentang takdir wujud sudah bagi manusia. Dengan nah, jika kita mau berbincang lagi, apakah ketika wujud Nabi Adam baru wujud ilmu tentang takdir? Nah, kita kait terus dengan Allah. Selama mana adanya Allah, ada sudah ilmu tentang takdir, tentang qada dan tentang qadar. Dengan nah, nanti kita belajar dari sifat ilmu itu. Bahagianmu akan diberi kepadamu. Nah, manakala bahagian kita tetap kita akan dapat. Kan, suka kah, duka kah, kau mau kah, kau tidak mau kah? Nah, bahagianmu tetap kau dapat. Buktinya tidak ada orang yang mau sakit, tetap sakit. Sakit gigi lah, sakit hidung lah, sakit punggung lah, sakit bebet lah, sakit butterfly lah, macam-macam sakit semua ada kan? Jadi bukan kita mau, tapi sakit kan? Nah, Walid lagi-lagi tidak mau bah. Kerana Walid ada tanggungjawab banyak besar. Lagi-lagi aku tidak mau sakit. Tapi sakit juga. Kan?
Makan ubat sudah? Ya, aku makan ubat sudah. Sakit juga. Jelas kan? Kamu akan diberi perlindungan. Nah, selanjutnya, kamu akan diberi perlindungan. Ya, terkait Allah kita sebutkan tadi ya, Allah memberikan kita perlindungan. Kamu akan diberi perlindungan dan keselamatan. Dari apa? Dari rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi aikan di situ. Ai dari rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kamu akan diberi perlindungan dan keselamatan ai dari rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam batasan hukum Allah. Dalam batasan hukum Allah ai syariat. Nah, jadi berarti Allah Subhanahu wa taala memberi perlindungan dan keselamatan kepada kita dari rusak hubungan dengannya melalui apa? Melalui menjaga syariatnya, menjaga hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita aikan hukum-hukum Allah ai syariatnya. Dan dikekalkan dalam itu. Dan dikekalkan ai ditetapkan. Dikekalkan ai ditetapkan dalam itu. Nah, itu isim syarah. Faktanya apa? Faktanya menjaga batasan hukum Allah. Ya. Dikekalkan dalam itu ai menjaga batasan hukum Allah, ai menjaga syariat. Jadi ayat ringkasnya adalah syariat. Nah, baru kita dapat jaga syariat. Kan? Sekarang kita mau jaga syariat pun susah kan, Mizi kan? Nah, kau pakai serban di kepala. Berarti sunnah itu menjagamu sudah. Tapi dalam keadaan sunnah menjagamu, matamu tidak dapat dijaga. Kau jeling juga. Jeling saja masuk dalam kepala kau, besarnya. Begitu kan? Masuk dalam kepala kan, Mizi kan? Nah, itu contoh benar loh. Nanti angkat takbir. Allah. Tiba-tiba muncul dia. Kau mau angkat takbir. Allah. Pejam mata mau angkat takbir itu muncul dia. Yang besar tadi itu muncul. Tahu kan? Begitu kan Mizi kan? Betul gak Jul? Astagfirullah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita kan. Nah, Walid tidak tahu bahwa Walid cerita itu berarti Walid tahu. Permana Walid lalui semua itu. Nah, kamu orang Walid tidak tahu. Mungkin kamu orang waliullah sudah tidak pernah melalui itu kan. Tapi Walid melaluinya. Sebab itu kita perlu jaga mata kita. Jangan tengok. Mau tidak tengok mau buat macam mana. Kita duduk di dalam pondok saja kan. Nah, kau tidak tengok apa-apa. Yang menyebabkan kita tengok, kita keluar di sana. Atau kita hantar food panda makanan. Itu kan. Kau duduk di dalam pondok ni kau mau tengok apa? Kau tengok kambing, kau tengok itik, kau tengok ayam. Itu saja kan. Berarti banyak selamatnya kita di dalam pondok ni, tahu tak? Kanjul kan? Sebab itu Walid larang kamu orang dari awal lagi. Jangan suka naik motor melilau sana, melilau sini. Kan? Mau makan, makan saja. Kita macam-macam makanan ada. Oh, tidak mau itu Walid, mau bomboloni. Bomboloni yang kau mau makan, Jol. Kau kasih saja RM5 dengan mamamu, RM10 dengan mamamu. Dia orang upah, dia orang ni buat bah. Bukan susah. Yang kau bagi dia tu RM5, solat pun tidak. Mungkin saja. Aku bukan menuduh orang. Okey. Kamu akan bersesuaian dengan Allah. Nah, ketika itu baru kita jadi bersesuaian, ai ngam dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, mau ngam dengan Allah Subhanahu wa taala bukan satu hal yang mudah. Nah, itu satu hal yang kita perlu sedar. Ya. Umur Walid 50 sudah, 50 lebih sudah, 52 sudah, 50 lagi bau. Patah 2 tahun ya. 52 sudah. Belum boleh ngam lagi.
Ada saja yang tidak kena, nafsu kita memberontak, kan? Jadi macam mana? Bukan sesuatu yang mudah. Jadi jangan ditunggu umur 50 baru kau memula macam Walid. Rugi saja. Masa itu rugi. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan masa, wal asri innal insana lafi khusr. Sungguh manusia dalam kerugian. Kenapa? Membiarkan masa itu berlalu tanpa menghubungkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala sebaik-baiknya. Nah, umur 52 macam orang buta lagi menggagau-gagau, khusyuk pun tidak tahu apa. Ya kan? Bilang khusyuk itu sampai tidak sedar. Tidak sedar bukan khusyuk lah. Ya kan? Allah, ya Allah. Jangan kamu orang rugi ya. Sebab itu Walid nasihatkan dari sekarang. Ya, bina dari sekarang. Okey. Kamu akan bersesuaian dengan Allah. Bersesuaian, ngam dengan Allah. Nantinya kita ngam dengan Allah SWT. Ngam dengan Allah berarti ngam dengan qada, qadar, takdirnya. Ngam dengan seluruh syariatnya. Nah begitu. Ngam, tahu ngam kan? Kalau apa ya, kalau kita terjemahkan ngam itu bersesuaian. Nah nanti kalau lelaki dengan perempuan, kalau ngam, bernikah saja gitu kan. Bersatu, bilang bersatu. Dalam konteks ilmu tasawuf ini bilang bersatu, ya. Ngam nantinya wujudlah kesatuan. Apabila tidak ngam, maka tidak akan wujud kesatuan. Paham tak? Apabila ngam, maka wujudlah kesatuan. Nah itu yang diteorikan sebagai bersatu dengan Tuhan. Kerana ngamnya kita sebagai makhluk dan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan. Gitu kan? Kita ngam saja dengan syariatnya, ngam saja dengan qada, qadar dan takdirnya. Nah, paham tak? Ini tidak ngam. Si Atul tidak ngam dengan abangnya. Nah, perang saja. Begitu, begini, itu salah, ini salah, itu tidak kena, ini tidak kena. Begitu, begini. Kan? Walid pun terkena juga tempias-tempiasnya. Rasa hangat saja. Tahukah Mama? Kita ngerasa panas sekarang ni kan, sebab tempias perang itu, tahukah? Aduh. Jadi kalau ngam, nah tidak ada apa kan? Kalau ngam, nah semuanya dingin saja, semuanya sejuk saja, seperti di musim bunga. Nah begitu Pak, kan? Bersemi indah saja, bunga rosnya, mekar semuanya, begitu harum, gitu kan? Nah sampai jamban begitu pun bilang wangi Pak. Nah itu bilang ngam. Nah bila tidak ngam, panas semuanya. Tahu tak? Dan kamu akan sentiasa dalam peraturan. Nah itu. Allah, ya Allah. Dan kamu akan sentiasa dalam peraturan dan hukum-hukum Allah. Syariat saja. Berarti kita sentiasa berada dalam peraturan dan hukum-hukum Allah. Syariat. Nah berarti kita sentiasa ikut syariat Allah SWT. Yang namanya iman, yang namanya Islam, yang namanya ihsan. Nah, kita berada di dalam keadaan-keadaan itu. Masya Allah. Ini pun kita tidak boleh buat sendiri, melainkan dengan limpah rahmat pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak ada daya upaya kita untuk sempurna beriman, untuk sempurna berislam, untuk sempurna berihsan. Tidak ada daya, melainkan dengan pertolongan Allah. Begitu kan? Allah. Dan meringankan rasa berat kamu. Dan selanjutnya Allah melimpahkan pertolongan kepada kita dengan meringankan rasa berat kamu menjalankan perintah-perintah Allah itu. No. Allah meringankan. Nah, ketika itu mau solat pun ringan saja. Mau buat ibadah apa pun ringan saja. Sekarang berat kan mijikan? Berat bah. Nah orang lain Walid tidak tahu, Walid berat semuanya. Mau zikir pun berat,
mau salat pun berat. Yang tidak berat mau tidur saja. Dengan lain-lain semua berat saja. Aduh. Nah, tidak pelik kerana Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam Al-Quran begitu kan? Sesungguhnya salat itu amat berat kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Macam mana bunyi ayatnya? Lupa dah. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Mohonlah pertolongan Allah Subhanahu wa taala dengan sabar dan salat. Kan? Wasta'inu bis-sabri was-salah fa innaha, maka sesungguhnya ai salat itu lakabiratun, sangat berat, illa melainkan 'alal khashi'in, kepada orang-orang yang khusyuk. Nah, berarti orang-orang yang khusyuk salatnya menjadi ringan. Nah, kalau salatnya menjadi ringan, ibadah yang lain menjadi ringan. Faham tak? Kerana tuntutan besarnya adalah salat. Nah, kita belajar sudah dalam kitab kita. Ya, lupa sudah syarahan yang keberapa. Kalau salat kita tidak benar dengan posisi-posisinya, yang lain tidak berguna. Kau zikir sampai kau punya tasbih saja sampai ribu-ribu. Pakai roller apa? Solat tidak. Tidak bermakna apa-apa pun, tahu tak? Ha? Ya Allah. Sekarang orang tidak pakai itu, orang pakai apa? Digital. Digital kah? Apakah? Nah, jika salat itu tidak berdiri dengan benar, maka yang lainnya semua tidak memberi manfaat apapun di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu kita belajar sudah. Nak syarahan ke berapa, Dina? Ha? Nah, kau sampai tidak lihat balik bah. Dalam kitab kita saja. Okey. Allah, ya Allah. Walid sangat mendambakan ini, ya. Walid sangat menginginkan berada di situasi ini. Yang mana situasinya dalam clue mudahnya adalah orang yang dilimpahkan Allah rahmat dan pertolongan. Nah, syaratnya apa? Syaratnya kita perlu kosongkan. Ya kan? Kita perlu kosongkan daripada keinginan-keinginan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Adapun keinginan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah itu lebih banyak, lebih besar daripada keinginan yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Musannif mendatangkan firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, kama anzalna 'alal muqtasimin, ayat 90 surah 15. Sebagaimana, yakni kami telah memberi peringatan, kami telah menurunkan, yakni azab, kepada orang-orang yang membagi-bagi, yakni kitab Allah Subhanahu wa taala, membagi-bagi, dalam istilah lain bilang menjuzuk-juzukkan. Menjuzuk-juzukkan. Contoh menjuzuk-juzukkan ayatnya ialah afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Fama jaza. Nah, sesiapa yang membagi-bagikan, sesiapa yang membeza-bezakan, fama jaza umay yaf'alu dzalika minkum illa khizyun fil hayati dunya ila akhir ayana. Jadi membagi-bagi di situ berarti menjuzuk-juzukkan. Nah, pencerahannya, dhabit pencerahannya, membeza-bezakan, membagi-bagikan itu ialah ada yang dia suka, dia terima, yang dia tidak suka, dia tolak. Nah, begitu. Faham tak? Kan? Dalam hal syariat Allah Subhanahu wa taala, yang suka saja ambil. Yang tidak suka, nah dia tolak. Kan? Sembahyang, puasa, zakat, haji, umrah, korban, bubur Asyura. Nah, itu dia sangat suka. Nah, dia setuju. Syariat Allah SWT. Nah, menutup aurat dia tidak suka, maka dia tidak setuju. Dia tidak mengikutnya, tidak mematuhinya. Kan? Nah, itu contoh menjuzuk-juzukkan. Nah, jadi syariat Allah Subhanahu wa taala pada hakikatnya kita perlu terima keseluruhannya. Terima dengan redha. Ya. Tidak ada istilahnya kontra. Tidak ada istilahnya menolak, menafikan. Tidak ada. Nanti kita belajar dalam kitab Usuluddin, dalam Fatawal Usuluddin.
menolak syariat Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita kafir. Ya, khususnya syariat-syariat yang bersifat qat'i dan mutlak. Nah, itu kita belajar nanti. Faham kah? Nah, berapa ramai orang yang menolak syariat yang bersifat qat'i dan mutlak. Tidak menutup aurat sebagai contoh. Nah, dia pergi umrah apa? Dia pergi umrah, nak masuk umrah dia pakai, tadi pun boleh tengok ada satu Facebook tentang umrah. Ada artis dia datang umrah, pergi umrah dengan. Jadi syarikat ini pun menonjol-nonjolkan, tengok artis pun pergi umrah dengan kami, soalannya begitu kan. Nah, itu orang berniaga. Masuk umrah dia pakai tudung. Nah, pulang daripada umrah nah macam-macam hal. Faham tak? Nah, jadi itu apa? Itu mempermainkan. Ya, ada 4 perkara yang sabit dengan syariat Allah. Nombor 1, menolak. Nombor 2, mempermainkan. Nombor 3, menafikan. Nombor 4 apa? Ada 4 tu, lupa dah. Ada 4 perkara sabit dengan sabit boleh menyebabkan kita jadi riddah, boleh menyebabkan kita batal iman, batal Islam dan batal ihsan. Batal agama, nak jadi kafir. Sudah menolak, menafi, mempermainkan, berbantahan. Pakai dulu bang. Kebetulan keluar tentang itu. Nanti kita belajar khusus tentang itu. Allah boleh menyebabkan kita murtad saja. Nah, hal itu sedar atau tidak sedar berlaku. Ya. Imam Syirazi rahimahullah taala dalam Muhazzab dari Imam Syirazi, adakah kita? Itu ada Majmu' Syarah Muhazzab itu. Di atas sekali itu. Nah, fatwa tentang itu ada di dalam kitab itu. Ya. Tentang kau menolak, kau menafi, kau mempermainkan, kau membantah, ya, menyebabkan batal imanmu, jadi kafir. Sepakat para ulama kita ahli sunnah wal jamaah tentang itu. Allah, ya Allah, mudah-mudahan kita tidak termasuk, ya. Mudah-mudahan kita dijauhkan Allah Subhanahu wa taala daripada menjadi hamba-hamba seperti itu. Dan kita berpegang teguh dengan syariat Allah SWT yang namanya iman, Islam dan ihsan. Melainkan perkara yang kita tidak tahu pun begitu, kita mohon Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kepada kita ilmu supaya kita tahu. Ya. Okey. Jadi dalil yang didatangkan kepada kita ini sebagai gambaran yang menunjukkan betapa kita perlu mengikut peraturan syariat Allah Subhanahu wa taala, ya, betapa kita perlu patuh melaksanakan syariat dan peraturan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini antara dalilnya. Kan? Betapa kita tidak boleh menjuzuk-juzukkan syariat Allah Subhanahu wa taala, melainkan kita menerima keseluruhannya dengan sempurna. Nah, itu. Sama ada boleh kita laksanakan ataupun tidak boleh kita laksanakan. Ya, kita menerima dengan sempurna. Nah, itu. Kemudian kita didatangkan lagi dengan firman Allah. Tapi maksud saja. Firmannya lagi kata musannif. Demikianlah kami akan hindarkan dosa dan maksiat daripada dia. Nah, ayat ini terkait dengan Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Nah, mungkin ini firman ini, ayat ini dalam surah Yusuf. Nanti Mu'jam cari saja. Demikianlah kami akan hindarkan dosa dan maksiat daripada dia. Nah, menunjukkan Allah Subhanahu wa taala menolong hamba-hambanya menghindarkan hamba itu dari dosa dan maksiat. Nah, pada keadaan-keadaan kita tidak mempunyai upaya, daya dan upaya untuk menghindarkan dosa dan maksiat, nah Allah memberi pertolongannya. Jadi ada 2 bentuk di sana, ya. Cakap sudah tadi. Satu, syariat Allah Subhanahu wa taala itulah yang menjadi perlindungan, ya, kepada diri kita dari maksiat dan dosa. Dan yang keduanya adalah takdir itu sendiri, ya kan? Menjadi menjadi pendorong untuk kita menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala.
Demikianlah kami akan hindarkan dosa dan maksiat daripada dia. Sesungguhnya dia itu adalah seorang daripada hamba-hambaku yang ikhlas. Nah, dia di situ adalah, ya kalau tidak salah walid ayatnya ya, terkait dengan Nabi Allah Yusuf alaihissalam ya. Surah Yusuf ayat 24. Jadi dhabit terus. Jadi firman Allah ini terkait dengan surah Yusuf ayat 24. Jadi demikianlah kami akan hindarkan pelihara dosa dan maksiat daripada dia Yusuf, Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Sesungguhnya dia Nabi Allah Yusuf itu adalah seorang daripada hamba-hambaku yang ikhlas. Dalil ya, dari segi dalil menunjukkan bahawa Allah melindungi hamba-hambanya daripada berdosa dan bermaksiat. Nah, jadi kalau kita pun sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala yang bersungguh-sungguh ya begitu, mudah-mudahan Allah melimpahkan pertolongannya dengan menghindarkan kita daripada dosa dan maksiat. Nah, begitu. Kan? Jadi tercampak kemanapun kita terpelihara daripada dosa dan maksiat. Betul kan? Nah, sekarang kita di dalam pondok, nah kita terpelihara. Nanti kalau tercampak kita di mana-mana, takut kita pun sekali maksiat sama kan, Jul? Nah, itu contoh. Allah ya Allah. Maka perlindungan dan jagaan Allah akan menemani kamu. Allah subhanallah. Sehingga kamu bertemu dengan Tuhanmu mati. Sehingga maka perlindungan dan jagaan Allah akan menemani kamu. Sentiasa apa? Allah sentiasa menjaga kita, melindungi kita sepanjang hidup kita, begitu. Sehingga kamu bertemu dengan Tuhanmu mati. Nah, jangan cerita akhirat terus ya, mati dulu. Dalam hal ini dengan rahmatnya, mati dengan rahmatnya. Itu ikut dhabit sebiji-sebiji walid belajar. Kita mati dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, mati dulu. Kau mau bertemu dengan Allah, ya mati dulu. Kemudian mati itu perlu dengan rahmatnya. Nah, ini tidak menyalahi dalil wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kamu mati melainkan kamu dalam keadaan mengamalkan Islam. Dalam tafsir bilang berislam. Jangan kamu mati melainkan kamu dalam keadaan berislam. Nah, kenapa? Karena jika kau mati dalam keadaan tidak berislam, nah kau luar daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kan? Nah, bila luar daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala berarti kita akan berada di satu keadaan yang tidak ada manfaat apapun anak pinak dan harta benda kita. Ya. Nah, itu yang sesuatu yang perlu kita sematkan di dalam fikiran kita. Allah ya Allah. Itulah bahagian yang diuntukkan kepada kamu, katanya. Ya. Apabila kita bagus hubungan dengan Allah, nah ini merupakan bahagian yang Allah untukkan kepada kita. Ya. Apa bahagian yang Allah untukkan kepada kita? Menjaga, memelihara, memberi perlindungan, menjaga. Nah, itu merupakan bahagian daripada yang Allah peruntukkan kepada hamba-hambanya yang sungguh-sungguh untuk sempurna hubungan dengannya. Nah, itu. Jadi sebab itu jangan takut. Kita jangan takut dalam hubungan kita dengan Allah SWT, kita jangan takut rugi. Nah, kalau pikir rugi, adik-beradik Walid sendiri membilang, apa kau ni beli tanah buat pondok begini, kau buat untuk anak begini. Nah, biar apa? Dia ada rezeki untuk dia. Kan? Siapa pun nanti ada rezeki untuknya. Nah, Walid mau buat pondok saja. Kalau ada 10 tanah lagi orang jual, 10 lagi Walid beli, semuanya untuk pondok. Nah, begitu kepala Walid.
Walid tidak peduli bahawa orang mau cakap apa. Adik-beradik kah? Siapakah? Nah. Walid fikir apa? Nah, hari yang tidak ada manfaat, anak pinak dan harta benda. Nah, Walid fikir itu. Tahukah? Nah, nanti kamu orang kalau ada harta benda pun bagaimana sekalipun, pastikan ia bermanfaat untuk agama Allah SWT. Bukan peribadimu. Sekadar kau mau buat dusun, kau mau pergi syok-syok di situ, kau akan bertanggungjawab di depan Allah SWT. Walid mimpi 3 kali sudah tentang itu. Tahukah? Tentang kita berseronok dengan tanah kita, dengan harta kita. Nah, kita tidak dapat jawab di depan Allah Subhanahu wa taala. 3 kali sudah aku mimpi. Maka sebab itu aku mau beli tanah untuk pondok saja. Aku tidak heran untukku. Tahu tak? Okey. Itulah bahagian yang diuntukkan kepadamu. Pencerahannya apa tadi? Perlindungan, perlindungan dan penjagaan Allah Subhanahu wa taala itu tadi kan. Dan itu ditahan dari sampai kepada kamu, dan itu apa? Perlindungan dan penjagaan. Dan itu perlindungan dan penjagaan Allah SWT ditahan dari sampai kepada kamu. Allah menahannya dari sampai kepada kamu, sampai kepada kita. Semasa pengembaraan melalui padang pasir kehendak dan keinginan hawa nafsu kamu. Nah, itu sastra. Jadi dhabitnya apa? Allah tahan daripada kita semasa permulaan. Semasa permulaan. Semasa permulaan pengembaraan. Pengembaraan kerohanian. Kan kita belajar awal-awal syarah ini pengembaraan kerohanian kan? Betulkah? Awal-awal syarah ini kan? Syarahan yang ke-60, awal kehidupan kerohanian, yakni pengembaraan kerohanian. Nah itu. Jadi semasa awal pengembaraan kerohanian, nah pengembaraan kalau tidak mau pakai perkataan pengembaraan mau pakai apa? Perjalanan itu kan, musafir, kembali, itu kan, sama saja tu. Jadi katanya dan itu yakni perlindungan dan jagaan Allah ditahan dari sampai kepada kamu semasa apa dhabitnya? Awal kan? Di permulaan, permulaan semasa permulaan pengembaraan rohaniah ya, melalui padang pasir, nah itu gambaran keluasan. Melalui padang pasir, nah itu gambaran keluasan. Berarti luas atau jauhnya perjalanan kita. Melalui padang pasir kejauhan, nah begitu kan. Kejauhan. Apa? Kehendak dan keinginan. Nah kita satukan saja. Keinginan hawa nafsu kamu. Nah kerana keinginan hawa nafsu kita itu besar. Jauh, luas. Nah, ketika kita melalui peringkat awal, nah kita lalui itu kan. Nombor 1 kita tulis kemarin. Nah, itu nombor 1. Nah, ketika kita melalui itu, Allah menangguhkan perlindungan dan penjagaannya terhadap kita. Jelaskah? Nah, nanti timbul pertanyaan, kenapa Allah menangguhkan? Misalnya kan, adakah pertanyaan seperti itu? Adakah? Kamu orang ni tidak bertanya langsung. Walid yang cakap, Walid yang tanya. Lama-lama Walid mati kering. Kamu orang gemuk saja. Semua Walid saja. Adakah? Mau tanya begitu? Nah, jika tidak mau tanya, tidak terus saja. Siapa yang mau tanya? Kenapa tidak bertanya? Tunggu habis. Okey, tunggu habis dulu. Nah, kita teruskan ke habis. Kerana itu akan memberatkan kamu. Nah, jawab sudah. Musannif, mursyid kita jawab sudah.
Kenapa Allah menangguhkan? Nah, kerana itu akan memberatkan kamu. Itu kan? Nah, nanti kita bincang memberatkan bagaimana. Jadi kamu tidak diberati lagi. Nah, ketika kita dalam perjalanan itu, nah kita tidak diberati. Maksudnya nanti kita sebutkan. Jika tidak, tentulah bebanmu berat dan ini akan meletih dan melesukan kamu dan menyelewengkan. Nah, apabila kamu letih dan lesu dan menyelewengkan kamu dari maksud dan tujuan kamu. Nah, manusia, ya, hamba, apabila dia letih, dia mungkin menyeleweng. Contoh, dia datang mau belajar di pondok ni dengan ikhlas, kan? Tiba-tiba datang di pondok ini, kita suruh buat itu, kita suruh buat ini, kita suruh buat itu, kita suruh buat ini. Nah, dia letih, nanti dia menyeleweng, bah. Datang pondok pun mengarut saja, bah. Kan? Begitu begini, dah Walid marah-marah lagi, tanya-tanya marah-marah lagi. Belalah. Nah, dia menyeleweng sudah tujuannya. Faham tak? Boleh faham tak? Faham tak begitu? Nah, kita pun, nah kita khidmat kepada seseorang dengan baik. Tiba-tiba kita letih khidmat, kena marah dan sebagainya. Nah, tujuan kita nanti berubah, betul kan? Tadi kita ikhlas, sekarang hilang ikhlas sudah. Faham tak? Nah, begitulah hal-hal yang lain. Sama saja. Faham tak? Nah, Anjung faham saja dia. Alhamdulillah. Dan ini akan sampai ke peringkat fana katanya. Keadaan ini akan sampai ke peringkat fana. Apa maksudnya? Maksudnya sehingga ya Allah melatih kita. Allah melatih ya. Dia bilang melatih ya, dalam proses itu, nah Allah lakukan begitu, nah tujuannya untuk melatih kita supaya sampai ke peringkat fana. Fana kita tahu sudah kan? Nah, fana kemarin pun kita tanya tentang fana. Nah, tahu sudah kita. Okey. Dan inilah kehampiran dengan Allah. Dan inilah sebenarnya kehampiran dengan Allah. Apa? Bila kita fana. Ya, apabila kita berjaya dengan Allah melatih kita, menguji kita begitu. Nah, kita melatih hari demi hari, hari demi hari, hari demi hari. Nah, sampai satu keadaan kita berjaya menukarkan keinginan nafsu kita dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sebenarnya fana. Jelas sudah? Okey. Dan inilah kehampiran dengan Allah, dan fana itulah kehampiran kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kerana kehampiran Allah, kehampiran diri kita dengan Allah bukan boleh dilihat dengan mata. Betul kan? Tapi dirasakan. Ya, dirasakan dengan sifat-sifat metafiziknya itu. Oh, ya, hari ini ku guna istilah metafizik, bah. Faham tak? Boleh faham kan? Nah, kalau tidak faham tanya, bah. Kan susah. Jangan jadi seperti kamu jadi sekarang, bah. Tidak faham pun diam. Faham pun diam. Semua diam saja. Okey. Dan ini akan sampai ke peringkat fana, dan inilah kehampiran dengan Allah. Nah, fana itu merupakan bagian daripada kehampiran dengan Allah SWT dan ilmunya. Dan ilmunya, ilmu Allah, dan dilimpahi dengan rahsia-rahsia. Dan nantinya Allah melimpahkan kepadanya rahsia-rahsia. Nah, rahsia-rahsia itu apa? Sesuatu yang menyebabkan semakin kuat hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu rahsia-rahsia. Allah akan buka kepadanya. Faham tak? Nah, dalam konteks manusia dengan manusia pun sama saja kan? Betul kan? Nah, bila kita ngam dengan seseorang, bagus hubungan kita dengan seseorang, nah tai lalat di mana pun dia kasih tahu. Betul kan Mizi kan? Mizi bilang, tai lalat kau cantik badi hidung, cantik bati lalat kau yang. Dia bilang, ini satu bang Mizi, ada lagi satu lagi cantik. Di mana? Punggungku, dia bilang. Nah, tai lalat di punggung pun dia kasih tahu kau. Faham tak? Nah, kenapa? Kerana dia mendedahkan rahsianya. Kenapa? Kerana dia ngam dengan kau. Faham tak? Nah, itu. Nah, itu dulu. Perempuan dulu. Perempuan sekarang dia kasih tahu dalam Facebook. Satu dunia tahu. Aku bendera Jepun, bilang. Seorang perempuan sekarang, bang. Aku pun tidak tahu mau buat macam mana. Jangan kamu orang buat begitu ya. Siapa pun di antara kamu orang jangan. Tahu tak?
Tahu itu rotan kamu orang depan-depan orang ramai semua. Tidak peduli, Pak. Ha? Betul ke sila? Tahu ke, Faz? Nah, kau lagi-lagi mau jadi menantuku, Pak. Jangan, Pak. Allah, ya Allah, subhanallah. Dan katanya, dan dilimpahi dengan rahsia-rahsia. Nah, sikit sebanyak Walid telah sudah ya tentang rahsia itu tadi ya. Nah, Allah akan buka kepada kita. Allah. Nah, Walid mau cerita macam mana dengan kamu orang. Tetapi secara jujurnya, apabila Allah membuka rahsia-rahsia, bukan rahsia, bukan tentang zat Allah Subhanahu Wa Taala, rahsia alam saja. Rahsia alam saja. Nah, kau akan takjub, kau akan rasa takjub, Masya Allah, begitu hebatnya ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Nah, itu rahsia alam. Belum lagi zat Allah itu sendiri. Nah, tidak mungkin Allah membuka zatnya kepada kita. Itu kan? Karena zat Allah Subhanahu Wa Taala itu nanti di akhirat saja. Tetapi Walid memberikan gambaran alam milik Allah Subhanahu Wa Taala itu sudah penuh dengan keajaiban, keindahan dan sebagainya. Nah, apalagi zat Allah Subhanahu Wa Taala yang maha agung. Faham tak? Nah, itu bagian daripada rahsia-rahsia yang Allah akan buka kepada kita. Kenapa rahsia? Nah, kita belajar sudah sir alami, sir nafsi. Belajar sudah kan? Nah, itu. Paham? Dan katanya, dan berbagai-bagai ilmu, dan berbagai-bagai ilmu. Dan kemudian Allah melimpahkan kepada kita berbagai-bagai ilmu yang ngam dengan syariatnya. Kan? Ilmu itu juga berbagai-bagai. Ada yang ngam dengan syariatnya, ada yang tidak ngam dengan syariatnya. Nah, yang ngam dengan syariatnya nanti dibuka kepada kita. Berbagai-bagai. Ya, sampai-sampai baru kita sedar, Masya Allah, maha luasnya ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Maha hebatnya ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Yang kita kadang-kadang bersangka buruk seperti Allah tidak pandai, seperti Allah tidak tahu, mengkritik saja ya, syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita, mengampunkan sekalian umat. Kata musannif, dan sampai ke lautan nur. Dan Allah akan memimpin, menuntunmu sampai ke lautan nur. Apa itu ke lautan nur? Puncak kepada ilmu. Ke lautan nur, majas kepada puncak ilmu. Nah, puncak ilmu tiada lain, zatnya maha agung, Allah Subhanahu Wa Taala. Istilahnya adalah ma'rifah. Dan sampai ke lautan nur, ai puncak kepada ilmu, ai ma'rifah. Nah, ketika kita sudah sampai ke lautan nur, ai puncak ilmu, ai ma'rifah, dan kegelapan tidak lagi membahayakan nur, yakni cahaya itu. Dan tidak ada kegelapan bagaimanapun bentuknya, apapun sifatnya, tidak akan membahayakan kita lagi. Jelaskah? Allah, ya Allah. Walid mau di posisi ini. Ya. Walid sangat mau di posisi ini. Ya Allah, anugerahkan kepadaku dengan masa yang berbaki 41 hari lagi ini, ya Allah. Ya. Nah, kamu orang tidak mau, terserah, Pak. Tapi Walid sangat mau ini. Ya. Kau mau ke Jul? Keadaan ini kau mau kah? Nah, kalau mau kau pun berusaha betul-betul, Bang. Jangan katun-katun, tahu kah? Nah, sungguh-sungguh saja, ha? Allah, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Perkenankanlah doa kita semua ya. Nah, kita berhenti di situ, kemudian kata musannif, keadaan kebiasaan manusia. Allahu a'lam. Ada soalan. Cepat nih, mau berak nih. Ya, silakan. Iyalah, pada dasarnya fana lah.
Macam mana nak proses. Tapi sebenarnya proses tu kita dah belajar dah dalam daras kita. Sekarang dia main dalam bentuk enologi. Musannif bawa kita menceritakan bagaimana nak sampai kepada keadaan-keadaan ini, posisi ini dalam bentuk enologi. Bermakna kata akal kita lebih mudah terima enologi ini daripada bentuk-bentuk fakta, gitu kan? Contohnya begitu. InsyaAllah mudah-mudahan kita berkat doa lah. Sangat-sangat kita perlu sebenarnya. Pasal kita tak ada daya nak jaga diri kita. Tak ada daya nak... Tak ada. Melainkan pertolongan Allah SWT. Saya sampai sekarang ini, Walid sampai sekarang berfikir mau beli kapal juga, Pak. Jadi Walid mau potong dalam kepala Walid, aku tidak mau kapal. Aku mau beli, buat pondok kah, apakah. Mau fikir begitu, tahu kah? Sampai-sampai nanti dari Sabah sana, dari Sarawak sana, semua kita mau ambil datang sini. Nak belajar lagi kita datang sini semua. Lepas Sabah, Sarawak, Indonesia pun kita ambil. Lepas Indonesia, Thailand pun kita ambil. Lepas Thailand, Filipina pun kita ambil datang sini belajar. Tahu tak? Boleh kah? Mana tahu bah kerja Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mau belajar saja. Yang belajar pun tidak boleh, jangan datang bah, letih aku. Okey. Ada pertanyaan lain? Tadi apa? Nak tanya terus pertanyaan, Okey, bertanya pertanyaan tu. Kemukakan persoalanmu. Kenapa Allah tahan perlindungan dan penjagaannya di suatu ketika, dan kemudian baru Allah bagi? Okey. Tadi kita terjawab di situ sikit sebanyak, supaya kita tidak berat, kata musannif. Nah, kenapa kita tidak berat? Kerana keadaan itu berbeza. Satu keadaan kita perlu menjaga syariat. Faham tu? Satu keadaan kita perlu menjaga syariat. Nah, kita jaga saja syariat itu. Jaga iman, jaga Islam, jaga ihsan. Kalau digabungkan ketika itu dua sekali, jaga syariat sifatnya macam ini. Gabungkan sekali, jaga rohaniah. Di situ dia akan memberatkan kita. Faham tak? Contohnya. Kita dah ada syariat Allah Subhanahu Wa Taala yang namanya salat. Kan? Tiba-tiba datang satu disiplin, ilmu tarikat misalnya, mewajibkan beberapa perkara lagi. Berat dah kita. Faham tak tu? Contoh ya, kita tulis. Ini sebab isteriku, aku pernah mengajar sampai dia faham. Kan? Nanti dia mau mengajar cucu-cucunya. Okey. Pertama, kita di sini ya, diri kita. Pertama yang kita telah diberatkan, taklif, istilah Arabnya taklif. Taklif yang pertama adalah syariat. Kan? Yang mana di sini ada 3, kita jelas sudah 3, iman, Islam, ihsan. Yang ini telah ditaklifkan kepada kita. Di peringkat awal yang kita sebutkan tadi. Okey? Jadi, ini adalah satu hal yang berat dah. Kita cakap berat lah. Berat dari sudut tanggungjawab. Faham kan? Jadi, peringkat awalnya kita disuruh menyempurnakan yang ni. Menyempurnakan syariat. Dalam arti kata yang lain, menyempurnakan iman, menyempurnakan Islam, menyempurnakan ihsan pada diri kita. Nah, ni. Jadi kalau yang ni kita boleh bawa, insyaAllah selesailah masalah. Jadi baru datang yang kedua. Yang kedua tadi itu dia terkait, yang ini terkait dengan satu-satu ya. Yang kedua tadi barulah yang Allah tahan kat kita tadi itu penjagaan keselamatan dan penjagaan. Okey. Tujuan dia, kita cerita dulu tujuan. Tujuan dia supaya di situ kita dengan sendirinya terlatih. Ya. Apabila kita dalam proses untuk menyempurnakan iman, Islam dan ihsan dalam diri kita, di situ dia ada proses. Kita belajar ada proses ni. Proses pertama ilmu, proses kedua sedar diri, bla bla bla. Kan? Kita belajar yang ni. Okey. Proses ini nantinya akan menghidupkan rohaniah kita. Bukan setakat menghidupkan,
memberi kepekaan kepada rohaniah kita. Jelas? Nampak eh? Nah, bila rohaniah kita peka, di situlah baru kita keluar kepada hal-hal yang tersabit dengan rohaniah keseluruhannya. Baru kita masuk nak jaga apa ya? Nak jaga ialah tersabit dengan rohaniah, termasuklah iman difahami secara rohaniah, Islam difahami secara rohaniah, ihsan difahami secara rohaniah. Bukan secara jasmaniah semata-mata, faham? Jelas kan? Okey. Jadi kita dah belajar ada perintah rohaniah. Kalau diingat ada 4. Ada 4 perintah rohaniah, cek, betul tak? Baru lagi kita tempuh. Dalam minggu lepas kah? Yang Walid suruh kamu orang tulis tu. Ada 4 perintah rohaniah. Jadi perintah ini terkait, Walid sebut ya, perintah ini ada 4 perintah ya, 4 perintah. 4 perintah rohaniah ni. Yang ni. 4 perintah rohaniah ni akan menyebabkan, kita bercakap sudut, akan menyebabkan macam mana kita nak sebut? 4 perintah ni akan menyebabkan kita ada sini ya, sini sisi ya. Sini dipanggil Rahman, sini dipanggil Rahim, sini dipanggil Latif. Nah, faham tak? Rahman, Rahim, Latif. Ada 3 bentuk layanan Allah ya. Layanan Allah kepada kita. Betul? Okey. Jadi taklif kerohanian, taklif rohani ada 4 apa? Perhatikan. Kita sedang berbincang tentu antaranya. Sabar, redha, kan yang itu ada sebelumnya, ada lagi, ada 4. Nah, itu termasuk di dalam salah satu daripada 4 itu. Cek balik. Sabar, redha, ngam, kemudian tenggelam dalam lautan itu termasuk di dalam salah satu daripada 4 taklif rohaniah. Ada itu kita perlu tinggalkan keinginan kita, keluar istilahnya. Apa dia cik? Syarahan ke berapa cik? Ringkaskan. Syarahan 55. Nah, pulang semua orang cek syarahan yang 55. Okey? Nah, boleh ringkaskan saja. Nah, itu perintah rohani. Perintah rohani ya. Cek syarahan 55. Sekarang, jangan sekarang tengok sini. Ya. Okey. Nanti cek syarahan 55. Apabila 4 perintah ini berlaku kepada rohaniah kita, nanti menyebabkan kita menjadi, istilahnya menjadi tetamu istimewa Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Kita istilahkan begitu. Nah, ini tetamu Allah SWT juga, tapi dilayan dengan Rahman. Ini pun tetamu Allah SWT juga, dilayan dengan Rahim. Sedangkan yang ketiganya, ini pun tetamu Allah SWT juga, dilayan dengan Latif. Fahamkah? Boleh clear? Nah, jadi penjagaan yang kita sifatkan tadi, penjagaan keselamatan yang kita sifatkan tadi, di posisi ini. Di posisi ini. Penjagaan dan apa tadi? Keselamatan. Di posisi ini. Faham tak? Berarti Allah melayan kita di posisi Latif. Kerana 4 perintah rohani ini sempurna berlaku kepada kita dengan gambaran-gambaran yang kita ceritakan tadi. Gabung dengan yang ini, campur. Nah, Allah melayan kita dengan Latif. Ni duduk tak kena dah, petak-petak ni. Lari. Nah, Allah melayan kita dengan Latif. Faham tak? Jadi persoalan mama tadi, kenapa Allah Subhanahu wa taala bagi kita penjagaan keselamatan di akhir? Nah, di akhir setelah kita sampai di Latif. Di sini pun ada penjagaan, bukan tidak ada penjagaan. Di sini pun ada penjagaan, bukan tidak ada penjagaan.
Tetapi yang kita berbincang tadi itu penjagaan yang sifatnya latif. Berbeza dengan penjagaan yang sifat-sifat yang lain. Faham tak tu? Jelas ya? Yang kita duk bincang tadi latif lah tu. Penjagaan pada posisi-posisi latif. Nah, Allah jaga kita sampai tidak ada apa pun boleh menembusi kita, menyebabkan kita jadi rosak hubungan dengan Allah dan sebagainya. Jelas? Boleh? Boleh nampak kah? Okey. Lain? Tiada. Jadi kaitkan dengan 4 perintah rohani itu, jika kita berjaya, kita akan dilayan oleh Allah dengan latif. Nah, jika kita belum berjaya, kita dilayan dengan rahim. Jika belum permulaan, kita dilayan dengan rahman. Jadi berbeza semuanya. Okey, habis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin syuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatika. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Aqimis shalah.